Hiche video kahin sem lona hi hile, i right u kihetna ding uva, achesa nikho a thilsoh ho le, jail sung dunga Human Rights Commission hon ipi abol am, ahilouleh ipi sei thei uvam ti ho vetsahna dinga hiche video hi kahin sem ahin, chujongle, chubana jong ipi ipi ibol be thei um am ti hi eiho le eiho akikhol uva ilunglitna ding uva hiche hi kahin tahlang ahi. Okay. When you were saying no problem, then we do not know. Some applications are filing that they wanted to send you some other state. When there is no problem, then why we should send you, my government should send to you other place? Mr. Jailer, please you tell me, आपका घर में जैसा खाना मिलता है, ऐसा खाना तो नहीं मिलेगा। वही तो पता है। लेकिन थोड़ा यहाँ जो मिल रहा है, you tell me whether what he said, that सिर्फ दाल and गोभी का boil, गोभी का गोभी की सब्जी। सब्जी, वो boil बोल रहा है। But they are providing all these things and these detainees. Morning, no, chai. How? सिर्फ चाय, बिस्किट भी नहीं। Roti, roti. They are all alternate days they come here. You see, all alternative days they are coming for visit for some hours. No, no, no. For the whole day they are here. They are all, after conviction, I'm asking you that after lapse of their, which order, what order you required? What order you required? Court convicted them and sentenced them. Whether, please you tell me, officer, whether their period of sentence is over or not. Over, sir. Then how you can keep them? Under what authority? ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯀꯔꯤ problem ꯂꯩꯔꯦ? I think there's a language problem. ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯀꯣ, ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯆꯠꯂꯦ? ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ Document ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ? ꯑꯣ꯫ मिजोरम से मणिपुर ले आए? Yeah, they first they go to the Mizoram. Oh, then after that they came to Manipur. No, from Mizoram से who brought them? Amasan hitobang nilhah pha imusah kit u, Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nilhah a video kahin sem lona hi hile, tuni nilhah langa chun songkul a um Pu James Kuki a konin phone ahungin, hiche chu kakihouna thu chu tuni nilhah a hi jat le nam ngailou ho koma ama taona chu kahin seison ding ahi. Chule hiche hi hilchenna jong kahin peh be ding ahi. Hiche Saiwa songkul chunga tang ho thalhenga ihin kihoupi ji hi ahile, Pu James Kuki hin, chule Pu Mak Haokip jong chun Christmas kona chun khatvei jailor pa koma permission Pu James Kuki in alahpeh in, hiche nia chun sottah a kakihou lhonin ahi. Chule jail sunga um ho ngaichat pen chu ahile, hiche songkul a kona hung potdoh diu chu thil hahsa jongle jail transfer la che diu pa hi adei u ahin, Mizoram ahi a le, eiho igamsung uva Churachandpur ahi a le Kangpokpi a atuma songkul khat inei diu pa hi iboldoh uva le, hiche muna chu Kuki chate tua songkul tang ho jouse hen lang akikhum be ho hijongle hiche laiya chu lut thei diu ahin, thuboi kipat til laiya chun Gangpimol Lamka langa khun Kuki prisoner ho chu langa khu kichon ding ahi, hiche BSF Tactical Training Center muna khu kichon ding ahi ti thulhut ana umin, ahivangin aban chu ana che thei pon ahi. Chule hiche gal sunga hin, Burmese ho Saiwa songkul sunga thoh genthei athoh uve tia report um jeh chun National Human Rights Commission khatvei galutna chule thu ho agakhol u ahin, hichea chu Burmese hon thu asei thei pouve, ahijongle hiche chu amuna um hon apao aledoh peh ahin, hichea chun pam langa kithang toh sung langa kithang hi akibang poi tiuvin, hichea chun amaho chu, achungchang thu chu atumin seidohna chu aumpon ahi. Ahijongle hiche songkul a um ho kisuhgentheina thusim themmona neilou Lonlhi kiti lekhabu Kajih pa hi koi jousen jong isim jou pouvin, hiche copy 1000 bou hin, hijongle hiche mipin het theina ding ahin, hiche Kuki History Channel mangcha hi, hiche YouTube video ho hi kahin sem jing ahi. Hichea chun pohnatna tampi chu inei nauve, ahivangin imacha bol thei chu inei pouvin ahi. Hiche keiman hiche kana sem lou hi, atup thupi pen chu ahile, hiche English a kaledoh ahin, hiche eipao a kisei pa hi achom hin, English a hi jat chom diu a kijih ahin, hiche chu loi le pai ho toh kitho a, hiche chu proofreading ho jong kichai ahitan, ahivangin hiche ebook ti chu vannoi pumpin avet thei dinga hi Amazon publication ham khat na khu koi ding kiti ho chu katup ahin, ahivangin hiche jail sunga um, songkul sunga um, Mang Haokip jong chu kadongin ahile, ama jong tijatna ngan ngan, tijatna ngan ngan anei jeh chun, hiche chu kana bolpeh thei pon ahi. Ahin, ama min ho sese, ama min chun ho sese chu lahlah a bol ding ta kana gelgel jeng ahin, hiche songkul a um teni, Pu James Kuki le Mang Haokip kakihoupin, ahin Pu James Kuki chun min ahinkho thusim jihpeh a kipa ji helou atin. Mang Haokip chun ahile, hiche tua Manipur gal jong hi, kei tilset set dan a la jong chu aum jiuvin, hiti ahi jeh chun, kei min jong phah poh dauvin lang imacha bol dauvin ati chu ahin. Chule pam langa a inkote anaote ho a kona thil kimu ho, press release kimu ho jong chu kaseiyin ahi. Hiche chu kei bolsah ahi ati ahin. Ahinla, hitia hi galkai thei diu ham tia chu ken kana ngaito ahin. Chule aman jong ataona pen chu ahile, pam langa konin committee khat semin lang, hiche songkul a kona kapotdoh thei hih uva jongle, hiche laimun a kon hin transfer neibol uvin ti chu ahin. Ama toh kihouna audio record ho hi um ji jongle kahin lhadoh ji lou ahi, ajeh chu aman anop lou jeh a chu kabol lou ahin. Chule Pu James Kuki toh kakihouna ho hi phat jouse a record kabol vanga chu phante kati lailai bou kahin lhadoh ji ahin. Ahin tua hin lhakhat sunga hi khatvei bou amahon amu thei a, hiche jongle Meitei ho chu ahile, niseh a inkoten avil a jongle, nilhah lang le kihouna ho chu um thei ji ahin, chule phone a kihouna hen lang ipi jong um thei ji ahin. Amavang eimite a chu lhakhat le khatvei chu kihonpeh uva, hiche jong chu minute 3 minute 4 kha la jongle chun a timing u chu aval tai ta kisuboi ji ahin, hiche ni chung chun chun, jail a mopo ho, jail authority ho jong chu phatseh a kikhel ding chun amaho dingin jong lungdon aumin chule, hahsatna chu lungthim gentheina chu atoh pan u ahitan ahi. Masanga keiin donation ho kahin kol ji hoa, mi 40 50 in eipeh jiuvin, atamjo jong eiphun jiuvin, don le kai seh seh eiti jiuvin ahi. Ahinla isopiu athi ni le tamtah tah ikikhop sang uva chu ahin pehna hi bolpeh thei, bolpeh diu ham ti chu ahin. Chule keiman donation kahin bol ji ho hi, songkul tang ho neh le chah dinga min anpeh chu ken hiche chu neh jong kaneh lou ding ahin. Hiche chu nikhat ni le hamsetna vangsetna insunga jong lhungmo ahipon, hiche ngailutna neitah le khohsahna neitah a kana bol ji chu ahin. Chule tu dinmun a hi neichondoh uvin ti pa hi eimi sunga Kuki Inpi jong legal affairs jong aumin, chule eimi sunga jong advocate tampi aumin, ahivang songkul tang ho gentheina hi advocacy kiti pen hi, hiche hi khatcha neibol pouvin ahi. Chule tua keiman kabolpeh thei pen uva kakoi hi hile, hiche themmona neilou lonlhi, The Tears of the Innocent kiti pen hi English a kajih pa chu ahin, hiche chu ebook a kakoi got ahin, chule hiche hi thenso ding jong kanom ahin, booklet na hard copy a jong hi copy 700 ho ahile 1000 ho beh ahi. Hiche chu tahdoh tei ding kanom ahin, hiche a hin sum le pai kanei pon ahi. Hiche keima hi ka in chen ahile, keima dinga chu hin thei thei a hingmo chu kahipon, jat le nam thalhenga natoh ding ahile, thil ho hin bol ding kiti ji phat le hin, ihetna in jong aphah lalna tampi aumin, chule inei gou in jong asoh phah louna tampi um jin ahi. Hijongle tu chunga hin, jail sunga um hon kichat tijatna tampi gel u jongle, hiche sanga kichat tijatna khoh cheh chu ahile hin, nikhat le itoh bang diu tam ti pa chu ahi jeh chun, tua hi kichat ding jong um tapon, no time for fear kiti pen chu ahitan. Hitia jeh a chu Mang Haokip insung miten jong amahon neikinepna u, Manipur government noiya fair trial ati pau chu, hiche chu um thei lou ahi. James Kuki toh Mang Haokip chu eiho le eiho ahile Meitei hon case abol a hita chu um ahipon, ahijongle chun Government of Manipur versus Mang Haokip, Government of Manipur versus James Kuki kiti chu ahi tapon ahi. Hiche Manipur government in eiho chunga gal abol lai a hi, hiche loi kilhadoh ding chu alampi chu umlou ahi. Ahijongle, hiche amaho thusim keiin kana jihdoh a, kana tu ho sese hi thusim a kichai ding ahipoi, asunga um nalai u ahin, hichu eiho dinga lhokhon ti chu step hoitah a hung sohdoh ding pa hi kakinem jingin ahi. Tunia ken video kan sem lona chu ahile, hiche lekhabu a tahdoh ding, Supreme Court judge ho jong pe ding, chule Law Minister ho jong musah ding, pe ding, chule kei jong nom le da leng. Amasa, History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur kiti journalist ho kapeh a, chule Parliament a MP ho phabep khat akihoppi banga chu, hiche tobang dinmun chu angai jin, chule flight ticket ho kah lena, ahile mi ho sol lena ding ho a chu, eima pocket money in atoh ji lou ahi a, hiche tuni nikho a ken kapohgihna thil jouse chu ready in kakoi, ahivangin aban kachal thei tapoi. Hichan hi keiman kahin lhut in, aban pa hi aum thei tapoi ti pa chu ahin, tunin jong jat le nam a dingin thil tampi akibol e, ahijongle hin, koi chu sot dei sot lou ding ham ti jong chu he ji pouvin, hiche ahin, mi hung kipedoh ta jong, abana lamkai kingaicha chan nalai, tua jong hiche tobang hin suhtoh ding kiti ho hi Pathen a kona thilpeh ahi bouvin, hiche kei sei tobanga seidoh ding jong chu Pathen in napeh hih uva le umchom lou ding ahin, chule ken kagel tobanga gel jong chu um thei lou ding ahin, amun galhung jing lou jong lou chun nakihil u jongle, hiche a chu sei ding nahet lou ding ahin. Hiche keiman, tunia i nam mite ho koma kabapeh nom chu ahile, thipsah jeh a thil kahin bol ji jong ahipoi, angaichat phat in, ahin phah phat le, kabol ji ahi bouvin, hiche ho a hin mipin jong kitosot u hitin, chule kangaichat ho, chule nampi ngaichat ho ahi ti pa hi het ji diu ahin, Delhi a ahile, TV interview ho a English smart tah tah a itho pau hin, eimite chu smart people asona diu jong aumpon ahi, ahijongle, igam le inam, ijat le nam miteu, amuna iboipi pau hin, eiho chu broken English in ham u hitin, ahile, bolheng lhungin tho jong leu hen. Hiche chun, igam u le inam u hi, hiche jat dangte thaneina a kona ivendoh dingu, chule, eiho ikihalchomna uva kona nikhat le lheplha a um diu pa hi, tupna jal a bou, hiche hi khat in abol, alolhing la la um a, mi jong gal ahin jo tobanga um ji tengle, kei kahung kipat ji ahi bouvin, hiche hi kei jong thanom tah a kahin bol ji jong chu ahipoi, amavang thangtom tah a kahin bol ji ahi bouvin. Hiche ahin, Pu James Kuki toh kakihouna pa hi ngai u hitin, jail sunga itobang situation a um uvam, chule itobang kinepna nei uvam, ahile, koi chunga kinem uvam ti pa hi ngai u hitin, chule hiche video mu ho jouse hin, sum le pai a pang thei louvin jong, taona in geldoh u hitin, chujongle, hiche a account kahin pe ding pen hi sum le pai kei dinga kahom tho ahipon, chule jat le nam mite mun khat na genthei thoh ho jong chu huhdoh tei ding tupna jeh a kahin pe ahin, chule hiche hi kei in sot tah jong kahin tah thei ding jong kagel poi. Ajeh chu hiche YouTube video hi kajah hi a le aseina ding platform kanei poi. Chule nikhat le hin hiche ka account jong hi freeze sung kibol thei ahi a hi, hiche account pa hi i an lo diu ham, Pu Mak Haokip chungchang a Delhi langa chapang khat account freeze Manipur government in abol tobanga jong chu hung um mo ahipoi. Hiche tuni nikho a kei in hiche athusei pa hin account hiche detail a kahin pe pa hi, description a kahin koi pa hi, thil dang ahipoi. Mi a kona indirect tah a kithopina ho nin pe got jiu a le, hiche a chun ho nalungkim ji pouvin, chule kei in koi chu koi ham ti jong kahe thei ji poi. Hitia jeh a chu kei in direct nga hiche account hi description a kahin koi ding ahin, hichule, tuni nikho a hin, in langa hon avel, avel, avel a ito uva chule, gal asot chan a hi don le kai jong tam cheh cheh chu ahi nai. Ahijongle akiphal theng, mun dang dang USA a um ho hin, Singapore a um ho hin, chule Israel a um ho hin, Germany a um ho hin, mun dang dang a ho koma kahin tepna nom joh chu asang jo ahi. Chule tuni nikho a thil kibol pa hi, eihon ipi ham ti jong chu hethei ji pouvin, khatvei nia Saibol muna thil kaga pe jong chu hiche lekha chu ipi kisun nam cha jong tilou hi la imu hin, tuni nikho a kahin tepna nom chu ahile, hiche thu kisei la kisoi ngai u hitin, nasopi nau jong natpi uva le, ahin pet u hi, nangho dinga itobang thil nabol thei um am ti chu nakigeldoh ding u hin, atem be hi la hita humo koi koi a, gal le tol akhoh jeh a, Facebook le WhatsApp ma ikinil uva gal le tol um lam cha helou lou a ikinil pau hi ngau hitin, natoh nom uva le tu tadi a hi toh thei khat, imiteu huhdohna ding plan khat aume. Chule hiche eiho dinga step khat ahi ti pa hi imu theina diuva hiche video kahin sem ahin, hiche video ve jouse Pathen in alungthim a thu sei jing tahen, kakipah e. Tua hi nop thei talou chu tua hi mi jouse ijakai isei dam a mi umlou le lhom ta chu ta le kipei chu chu kipei chu chu ta pu ho ma hi athah ngan hiu ya na. Jail a hai ha dong ha dong thah ngan hiu in tin kisei dam. Akisei jouse nge ta bol kiti mong mong chu umlou. Ya chu um la khan hi ning kital um chu mi jouse a. A jail um chu koi no, um no am dam jong le. Um da, um chu thil chom jong le. Ching chung chon chon a chu. Tua hi buaina ho um jeh a hin akisei vang a khat lou chu. I gam ham ahilou, district ham khat ahilou, ham khat na, khat ham nang le. Phapen di dan ni chu. Jing le kihon jong khat, jail ho dang dang ho kimupi ding kati u. Kimupi a, phone bol chungchang hin nang hi jong le. Chuta le. Ijakai khat ho. Ati ho phone ho jong hi, hi ho interview hung lou di a chu, interview hung lou ho tai khat ho ya. Amaho interview ahung jou le, nilhah le kihou pei pei kit. Jingkah le kihou pei pei kit ho. Kihou le khat le vei khat nam vei nam, vei khat nam vei nam kibol ji khat lou. Kei aha bol pin kei di ya. Adang ho hin, le khat le vei khat kibol chu chong chu minute 5 minute 10 pung khat pung ni kibol lou na. Imacha kisei man lou, case a ding han nang, insung a ding han nang, han nang jong le, mi, lai a um jong hi mi pa ngan sin alou le, insung pu ngan sin hi a mi, um hi jong le, tulai phone hi jong le, ti chate nang khat nang alou le, ti nang ji le ka, nu le pa ka jong le, phatah kei cha kei ho hi ti chi toh di tham di jong khat di hi a na phat in na. Chu um thei behseh lou, communication gap um behseh a. Ahi ning kital um. Tua, taona hin kop ven lang khat ya, mak jong chun kei koma sei in ana. Hichu chu ka ngaicha pen ve tia, kei koiman jong khat na, ni khat ni Saibul langa chu ka che ana. Ka lekha jih ho ka ga ho ma, sipai colonel lang ho na. Lieutenant General lang ho hi chu. Hitai ho hi sot dinga lom i sot thei lou i uva na. Bu hi a chong le Israel langa kona kithopina mi khat in en pen tin ka gari ho na. Ka kisim phat na kai khat na in mun na i kihou han vanga chun na. I kal vala kidalha thei lou ho taona jong hin tin chong le in chian a thah be a kibol a i a na. Chong le eimi ho hi mak ho loi chu nai le nungjui a kisim thei uva, ei hi kimol jep mai a hin na. Ka thohdoh sang an, ahivanga koiman khat lou tan hoa jong chu, uki lhon ahi khat uva, advocacy kiti chu mi khel a thusei a chu eiho lah a hi uki law sim vang uva um thei lou chu. Chu chu, khat uva ni ngaichat nu chu ahile, a witness a ngaichat nu chu, mi suhgenthei non na. A hahsatna pa proof a ngaichat nu le, a pi jou lou chu. Chong le khat uva chu Burmese ho jong a genthei a ta khat uva jong kithang a na. Inquiry hung pai pai chu video chu ka vet le na. Tua jong chu hiti chan kidou ta interview chungchang hen lang na. Neh le chah chungchang hen lang, sum le pai chungchang hen lang, ipi jong le chun. Nangho dinga chu jail sunga chu koi chamlhat dam ahi jong le, midang jail um ta nangho kibah lou pa chu na. A seidoh thei um lou. Hiche chu kei jong, tua, chomkhat na. Hung kipeina ve, tai khiu pet pet hon ahi a hin. Koi account a kan khat da. No, na ne, khat, no, na bui behseh di chu nang chun, jong na sei bang chun chen tha ja sit na thei tin sin nang, nang nin chen le keiho chu beisa kei, nang na mit le kei, no chu mit sa kei jong chu. Oh, chu chu nai khat nu jong le, na genthei behseh nu jong le, hin kiphalam hi ta o. Atua hi, koi pam te sei ma la, kive thei sang um lou. A kei la kim sot ta. Na nui kam hom ta, kam se se ta. Ahile, ong tha um hol la, ei sang a kho che kin u. Genthei ni a kive thei chu pe jong ki um lou. A kui kui jong boi, phone bol na jong le pi jong le boi kit. A kisot um vanga Pathen lungset na khat na, insung mi hon nei khat le, ka le phone tham khat kibol thei le. Cha chu pha pha. Tua hi kei ngai, tua hi in lang jong sum a vel vel a don uva kei jong don jiu le na. Tua hi Israel langa um i sopi ho na. Mo khun in kho sa na. Ama puna khu bol a chong le ukil gui dai ipi dam sum nei ha le chun kichat thei lou ahi a na. Ai chu chu jeng chu sum nei lou le macha, tua kibol thei lou cha. News a cha lin lama iti bol dam, koi prisol pi dam na. Ai chu chu town ha man hin mang ven lang kei jong jing le hin ka gari mun khat sin a lai a na. Official chu chu, in khat nia chu, sum phat phat ka mu a, ai cha hon chu ka sim kit na tua hi, hal khat ka sim a le hin. Saikul lang dung ho ga lhai doh thei chang le, hichi i kihou nan ho jing jang hi, eini kihou ho a chu mi hetsah hi a le na. Thei lou ta ka gal kap ho jing jang chu a thu a ka sei phat na min an ngaisang bep na. Achi chu eiti lou hi i bol doh ho hi min i mang pi tabang ngan ngan hi a, jail sung kong lut le Meitei hon bai ha na, eihon langa i im le le tabang un na. Ai kiti a chu kihin tin, i toh ji jong helou, ahivanga chu lamkai dei mo le na lin i tam vin tin na. Ai tua khun eiti lou i pum ho kit ji hin tin. Ai jong le khatvei chat koiman e tem lou lai a na. Nangho jong lunglut ten tauvin lang ken jong taona mang ing ting na. Kan e tem ni khatvei a thuboi ti la chu seina u chu Lamka Gangpimol khun na. BSF ho Tactical Training Center khu hichi lai mun khu, eimi jail a um ho ding hen na. Atiu a, chu khun ahung doh a le, Biren chapa, jail a um a Thangchan si le, picnic a chi tabang ho chun na. I bol mo jong lou, um chan chu kati hi. Mi High Court chu um hoi a, tua, na case u i vet na le hin, Manipur government versus Mak na. Manipur government versus James Kuki kiti, mi lham mai mai a ta lou a na. Chu chu government khat in gal bol phat uva chu, chu chu thei lou ta chu. Field trial chu um lou hel hi jeng chu. Mak jong chu lungneo deh duh hen nang sei bang chu min in khu thusim ji pia na. Ti hen nang le so na lekha chu ka lha doh di ta a, lekha thim lou hi na ka English a min ham ham a thil ji doh a na. Tu khel tu khel lha ding chu hi thei jep lou na. Chu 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 me, ai pi jong le khut khat na hi thil kinon teng chunga chi sa ding na hon jong, a sunga chun taona pang det jing vin lang na. Ken jong hin bol. Nge, nge, nge. Kyo, ha, tao hung tao ving kati, pi jong. He, he, he. Chu chin tin kipa me nang in nang ngai, nang ngai kho jong kipa me, pi jong le. Chung chun nang chu hung kisem phat phat nang. A kit kit ting le. Christmas la dang dang nan that ho dang dang ho tampi meu se. Apha, apha e, na ho. A kit pha pha le kija to, kija to, kija to pha na, ha, ha, na ho be se wa le, kiphalam hi to. Nge, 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 nge. Ya, kiphalam na, kiphalam hi la kho pha le. Ngiau ta, ong kitao na ta. Ole le na. Ole le. Nge damsel ve, damsel. Damsel. Ino, ino kita ve, ole. He, he, he.